Toi tuñí aziya e bari yiánoré loiyóre tuñí kiyóre monot goródde yián gán ki hoón sai? Añára 25 Agostoré monot gorídde. Añáráre Arkanottú duñraiyé dé endilla Mogé maijjé dé, endilla hoós loiyóre añára gairor hoórgínot dé aái no fari. Nizor bacca foijjonto añára ki goijjí, háron loiyóre agi ze zendilla hoó endilla bordaror hañsé agi goi dé. Arekkán musolman dec asé dé, yián basaibó buli hoiyóre, acá yián loiyóre añára agi goi dé. Tohón duniyaré tuñí ki buzáito sór? Añára añárar deccán loibolla, añárar deccán tará bisar gorí diyóre añára zendilla age decór mazé accílam, endilla decót zaibolla sai dé, yián loiyóre añára duniyar mazé añárattú falon gorá foredde aziya. Añára bicí foicá, añárar maa baf mari félaiye, bái boin mari félaiye, beggín mari félaiye. Añára uggúa bái, duwá bái accílam, kintu uggúa zibá accíl íba hána loiyóre agi giyé dé, zendilla aái fare endilla. Ehón toi tuáñra hondilla óile Bormát zaibolla sór? Añára nizor decór mazé zaibolla sai dé, añáráre zendilla niki oinno decé zodi añáráre zodi eçe nizar dóile, añárar agottú cánti age zendilla accíl endilla fous ókkol añára toiyar gorí agottú eçe ítarattú zaiyóre saá foribó. Tóu baade Arkan zodi cúndor goríyore hefazot gorí raké dóile añára endilla óile decót zaiyum dé. Añára endilla ódde óile añára decór mazé no zaiyum. Ítara añáráre gom kessú zulum no gorí hoiyóre amottú zaiyóre amottú zulum goríbo. Ene tuáñrar hók tuáñra soó né? Añárar hók añára sai dé.